Mina obi li, bu sta dretu? Kuza ma ku sau? Sta kanpion, anho. Ami sta li, ou. Mi la di Tarafal so pa mi odjau. Eh, sena é kel. Pa N oja si é si meme. Sempri firmeza na enche Nigga sem nenhum fadiga N ka meste di connection Ou seja, subi ta prinda Sem invisti na nhas rimas Por isso ki N sa tranquila. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levy e hoje nu tene um convidado especial, Flavinha Trap Girl. Kel minina ki sta di nha ladu li, bon na freestyle sen mais. Si nhos konta na street, pripara poi ta bazau flow. Agora go, ken ki é Flavinha? Kel-li bu kanbra ser à vontadi. É, Flavinha é kel-li, un algen txeu diskontraída, bu sa intende? Yeah. E ta da ku, ku tudu algen, ker dizer, algen ki ta da ku mi, N ta da ku el tanbe, bu sa. Yeah. Ou kes ki ka ta da ku bo, bo é modi ku ta faze? Mãe te descontra, você nada contra também, mas sabe que é. Ok. Bu kumesa na rap ku 15 anu, ou não? Yeah. Há uma hora que entra na rap ku 15 anu, dentro bu casa, bu sabe, na altura talvez mamá ou papá ka ta curtiba aquela ideia lá. Uma hora que foi encara tudo isso? É, sempre ta ten kes, kes lado ki ta fla, no, Yeah. yeah. stura mamãe, mas aquela ka ta da, você. Ma bu ten ki da poi na bu kabésa kuzê ki bu krê. Ka bu larga tanbê kuzas ki ki bu sta ta fazeba pamodi kel-la. Txeu N tive ki ta ki ta bai, N ten ki ta tive asosia es dos pa es dexa-m manti livri diskontra pa N faze nhas sénas. N sabe na lista di bus influênsia sta Loreta, né? Yeah. Pamodi ki e tokau na altura kuandu bu kumesa faze rap? N ka sabe, mi N kumesa ta obi Loreta memu antis di konxe se se rostu, bu Yeah. ntende? Na épuka dja i kes tempus di di youtube kili kila, N ka sabe. N ka tinha kes txeu kuza si. Yeah. Yeah. Ma kantu N ba ta obi ka pa bia interu mesmu, dipôs gomi N N kurti más é Loreta, bu sa ntende? Dja desdi sénpri é nha ídolu, N ten txeu inspirason del mesmu. E pode projeta bu voz trankuilu minina, ka ten medu di minis sta na kaza nau, es ta kurti bu voz pa es obiu midjor, pa sinon es ka ta kaba pa persebeu. Pode sta vontadi, djobi. Ya. Ma bu ka sta vontadi pur isu pesoal, el ta da nhos un freestyle, el gosta di sima fla nhos un tema ki é di sel, ki el tene preparadu, el ta ben li si mostranu i ta faze nhos intende si mensaji di modi ki el ta formula palavras en nhos sai kuzê modi. Yeah. Sabedoria ka ten presu, bu ten ki sabe uza-l. É moda un planta pa e ka more, bu ten ki rega-l. Da valor a kel ku ten, ko dexa pa final. I ka adianta ten pianu sen sabe toka-l. Ka ta inporta ten bon menti sen sabe uza-l. Vivi senpri midjors mumentu sen tenpu leba-l. Beleza di ki lus divinu, raiu silestial. N kre so. Den ki ta da di novu. Ta kontise pesoal, ta kontise. Ta kontise, ba ta pripara. Yeah. Ami N kurti. Kel tema li é ta fala spesífiku sobri kuzê? Bom, Di motivason? Mi, un poku di tudu, bu sa intende? Yeah. É un kuzas ki ki N skrebe resentimenti dja N ka tene kel mutu preparadu si. Yeah. E ta fala un poku di tudu i na na kel kuza li N rezolvi tudu N ta rima-l ku al na fin. Ok. Bu sa intende? Ti bai. E dja, Tranquilo. yeah, sena kel. Ma então é tem um em termos de Tema livre. Ok. Entende? Yeah. Exato, exato, exato. Bu, bu fazer um mixtape ou um EP, EP, EP. nesse caso, uh, futuro Sem passado. sem passado. O que é que significa futuro sem passado? É um futuro com, com muito passado para trás, você entende? sem, sem. Escrever Ok. com aquele um na frente, um futuro com aquele sem passado. Yeah. Você entende? Só hoje aquele que é um futuro com nha, que os outros passados que tive para trás. E, e naquele, naquele EP inteiro, que as uh, músicas que estavam lá, o que é que bu transmite na cada faixa? Deixa eu ver. Tem um, um som que, que destaca bastante, que chama Onde Que Está. Uhum. E de um alguém que tinha se vida e acaba pa, pa deixa tudo levar na, na bebida, você entende? Yeah. Já onde que, que estava que as, que as amigos, que as mulheres, tudo que as cenas. Então já ainda pergunta, não faz aquela pergunta, onde que está, você entende? É um som que destaca bastante. Onde que está? Yeah. Izatamenti. Góra si bu tene un prujétu ki bu sta ta trabadja, ki é dos ladu, modi ki sta fervor i backstage di tudu es priparason? É, sta ta bai. Dja nu kumesa ta panha kes primerus kaptasons di vídiu. Ya, i gravason sta sta a dikore manenti. Dja nu kre tra nen si un xis anti dizembru. Ma ta ben, ta ben. I en termu di kontiúdu kuzê ki sta nel? Ten munti kuza nel. Pur isu ki, tipu, é dos ladu na na xis sentidu. É dos ladu pamodi N ta ben ritrata kel, ka so kel nha ladu trap, ma otus ladu tanbe. I é dos ladu tanbe pamodi dja kel son, N faze un son dentu del memu ki txoma dos ladu. Tanbe é dos ladu pamodi dja ten. Ten várius tema i ten várius ritmus ki bo bu pode skodje. Algen ki gosta di di un di un rap más konsienti sta la, algen ki gosta di un trap sta la, algen ki gosta di un afro sta la, algen ki gosta di un sena más R&B sta la. I bo, na meiu di tudu isu, kal ki bu gosta más? É trap, mas mi, tipu, mi ka ten pa N fla-u beat ki pa N skodje. É kel ki basta N pega, N xinti el mésmu. Ki N ta kanta nel. N ta konsigi faze un kuza fixi la. Yeah. I sobri temas, ki temas ki más bu gosta di aborda na bus múzika ô ki bu ta xinti más fasilidadi gosi li pa bu dizenvolve un letra sobri el? Asi N ka ta sabe fla-u, má ami nhas kuzas N ta fla-u nha nha inspirason mésmu é mumentus, bu sabe ntende? I N ta sta detadu ki ki é kuza ki N ta pasa maioria di ténpu nel é detadu. N ta fika ta skrebe, ta obi beat la, ta viaja na maionese, bu sabe? Ok. Ya, nton é kel-la. Oji, oji rap sta na, sta na palkus ki nunka ka stivi antis, grandis referênsia a nível nasional sa ta propaga i sa ta konsigi vivi di múzika ki antis é ka era tãu pusível. I bo, bu ten es anbison ma bu ta txiga la ou rap inda ka sta komu bu propózitu ou númeru un? N ten kel anbison di txiga la, ma senpri bu ten ki ta faze un planu B. Bu intende? Si si rap ka da, ten ki ta bai otu kuza. Nton dja N ta ta leba rap, ma N ka ta dexa di larga studa kes senas la. Asi si pode ka ser un sena pa senpri pamodi dja bu oji bu pode sta, mas mas pa frenti ben otu algen. Ki bu pode até ka dizaparese má bu ka ta sta di kel mésmu fórma du ki antis. Dja bu ten ki ta tene bu planu B pa bu sustenta bu vida. I nisu nu ta fala di profisons, óra ku ta pa profisons ki izisti na mundu, kal ki ki más ta toka-u i kal ki kandu bu éra kriansa bu fla, ami óki N bira grandi N ta kre ser isu? Ami N muda di profison bastanti. Primeru éra aeromosa. Kantu N odja ma avion ta kai, kel-li kel-la, N fla, Naa! Deu medu. N ka kre más. N bai pa pulísia, N fla, Naa, pulísia N ka kre más, altura N ka ten. Tanbê, mas N gosta txeu di faze idukason fízika i disportu. N gosta tanbê txeu di faze kes i sénas di design i multimédia. Ok. Izatu, nton bu tene opsons. Ou bu ta ser edukadora fízika, ou un dia bu sta li ta faze filmajen, ta edita nhas vídius. Ou nau. Bon, fika li konviti, dia ki bu disidi bu fla-m. Ou nau. Bu sta falaba di bu novu projetu, Dos Ladu, ken ki sta pur trás di produson des trabadju? N sta ta trabadja ku MT Produções, N sta ku el i maioria di faixa N sta ta grava na Lil Mário, ten otus ki é a parti. I ajenda mo ki sta pa kiston di lansamentu di des trabadju? Inda nu ka tene kel data sértu, bu sta intende? Pamodi nu krê faze un kuza ku kalma, sen kel preson, pa ser un kuza mésmu, mésmu dretu, bu sta intende? Sen txeu fadja, sen txeu fadja mesmu, sen nun fadja mésmu. Ok. Ok pessoal, nhos pripara, Falvinha sta ta pripara, tene tema skritu na móvel, komu inda é tema novu, el ta ben faze nhos el diklaradu, ok? Nton, nhos sakuta mensajen. Ya, kel N skrebe es madrugada li. Ya. I nan ka panha-l dretu go, ma nu ta bai na mesa. N prende ser ku difikuldadi, poi pa fora tudu nhas medu. N prende fuji di tempestadi, korda di notis, durmi di sedu. N prende ser más ki ansiedadi, txora txeu notis en segredu. N prende sufri na filisidadi, traze surizu bué di mistériu. N prende sigi nha kaminhu, mésmu si N sta diskalsu. Nhas forsa baziá falénsia, mésmu sen ten ninhun gastu. N prende aprisiona mágua, mésmu si for na kantu. N xinti fitxadu na multidon, N prifiri sta la na kantu. Txeu bês es nega intende nhas gritus ki foi di ajuda. Kada vês ki N sa ta play ku mi mê, N sa ta xinti ma N sa ta funda. Txeu gania ki sa ta serka nha petu, N sa ta pidi rasga pa más N kóre pra filisidadi. N sa ta aprosima so di nhas máguas. N prende foka na atitudis sen disvaloriza kes palavras. Txeu bês N manti fórti na kada láguas ki N dirama. Txeu bês N dexa razon di ladu pa N ivita pa N ivita stragu. N prifiri kala. N ka krê ser más ki ningen, nau. So N krê xinti pas dentu nha alma. Uau! Pessoal, kel é privilégiu, ah, é privilégiu recebe es obra, a inspiração di madrugada em primeira mão. Yeah. Nós é primeira pessoas A ki sta obi. ta obi. Então é um privilégiu pa Yeah. nós e obrigado pa es momento, Flavinha, ok? Yeah. Ah, pessoal, bu sta destacadu un na un página destacadu como di kes ah, rap feminino ki sta ku grandi potensial na Cabo Verde, entre 5 bu sta la. Modi ki bu ta resebe tipo es elojiu? Bon, N atxa tipo fixi pa un ladu pamodi dja foi na kel primeru single ki N lansa, es enkuadra-m na kel na kes un di kes 5 rappers feminina, bu se? Na primeru. Dja. Imajina nton kes sigundu ki terseru ki sta pa ben más madura sertamenti. Dos ladu ta traze-u más madura ki sertamenti futuru. Kel primeru Futuru EP. sempre passadu ya, Yeah. na, na, na tudu kuza, tantu na em termos di skrita, voz mesmu e gravason, tudu mesmu. Tudu. Tudu ser diferenti. Bo é un pesoa na, na redi sosial txeu prezenti i txeu murada ta parse. Bu ta partilha txeu memes Yeah. i txeu kuzas engrasadu. Uh, ta da sentidu a vida kes kuza li? É, kel-la dja é só pa relaxa, bu entende? Bu ka debe leba bu pa bu prende so na un kuza so pamodi bu ta kanta, bu pa bu bu mostra un pesoa un ladu na pa pesoas odja-u di un forma diferenti. Nau, Yeah. ten ki ta ser. Bo é espontânea? Yeah. Se Na undi ki bu gosta di sta más? Na kaza. Na kaza? Yeah. Uh, noiti ou dia, kal ki bu gosta más ou ki bu ta xinti más familiarizadu ku el? Ami dia é pa N ta durmi. Noti N ka ta durmi. Ok. Yeah. Bu ten stadu ta partisipa na kel projetu di slam ki ta kontise pa li ou N ta odja tanbe ten kel projetu Lua, Rua Livri, un movimentu li na praia, N ka sai si bu txiga di partisipa. Nau, Rua Livri dja N baba la. Yeah. Na kes inísiu kantu es fazeba, né, N ta baba la, N ta oiaba rapaz. Modi ku ta oia kes movimentu li? É fixi pamodi bu sa ta sa ta ten sertus aseitasons mesmu, es ta bai na xis zona, dja N txiga até di sta la na Txada Grandi, N sai na janela N odja-s, Yeah. bu sa intende? Ma nunka bu ka entra na ringi nau? Tipu pa pa faze batalha nau, dja N txiga ti ti da uns versu la, diskonta, pamodi N sai si N bai pa N ta toma uma beju. Quando bu mame dia ku bai bu ta txoma N ta ami ku bo, asi beju é ka tantu, N tra un kuzinha be. Sta li inda dja minha cenas é más sai pa N skrebe. Ok, abo nton bu gosta más di skrebe. Freestyle bu ta fazel más brinkadera tanbe, é isu? Ya, sen nada sériu, bu sa intende, N ta da xis baraka la, ma é sério, bu ten ki ta bai, tipu, N ta prifiri más é xinta pa N konsentra pa N skrebe algu. Izatu. Bu sa intende? Freestyle é bon tanbe pamodi ta djuda-u i trabadja bu menti. Izersitamenti. Ya, senpri. Ma Ya. é kel. Pessoal, si nu tene Flavinha, ah, bo ki inda ka konxe se trabadju, piskiza na YouTube, bu konxe es joven ta faze rap, el ten esse projetu pa sai pa fin do anu ou início di anu ki ta ben, ah, dos ladu. Ah, Flavinha, N ta dizejau tudu mural i ki bu ta konsiga alkansa bus objetivu i projeson na bus obra i bus sonhus. Ah, ten algun kuza ki bu ta kria falaba li ki nu ka perguntau? É, é pa públiku manti ligadu óra ki kuza kumesa ta sai, bu sa intende? Yeah. Pamodi, tipu, N ka ta ben dexa ku txeu spetativas ki di kel-la, ma sénas N atxa ma sta dretu, ma sta fixi mésmu pamodi foi un foi un kuza ki sa ta ser planejadu a kada pasu ki N sa ta da, Yeah. bu sa intende? Nton sa ta ben ser un séna. Sima es ta fla, top! Ya, fixe. Nton ta spera ma nu sta sta la pa es da kel apoiu, kel mural, pa es partilha bastanti. Non so partilha, pamodi alvês algen ta partilha la, bu sa intende, sen kel intuitu di di divulga, di di mostra, mas pa nhos xinti, bu sa intende, kuzas ki ki N sa ta ben traze. Bon pesoal, fika li konviti y fika atentu pamodi já já se obra ta sta na merkadu. El ten alguns single o un video ki tanbe sta ta skula na YouTube. Bai la y ba da suporti, ok? Flavinha, obrigadu más uma vez pa bu sta li ku mi. É primeru di muitus, sima fla. Nton fika atentu, kualker dia ta volta pa li pa da freestyle. One love. É nóis.